Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syarafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Peringatan bagi orang yang tidak menunaikan zakat Ayat ayat pertama dijelaskan dalam Quran surah Taubah ayat 34. Wallazina yaknizuna az-zahaba wal fiddata wa la fi sabilillah. Dan orang-orang menyimpan emas dan perak dan tidak menafkah menafkahkannya di jalan Allah Ayat ini juga telah dibahas pada bab kedua ayat kelima. Kebanyakan para sahabat dan para ulama berpendapat bahawa ayat ini diturunkan mengenai zakat, siksaan-siksaan yang begitu keras di dalam ayat ini adalah untuk mereka yang tidak menunaikan zakat. Di dalam beberapa hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, bahwa siksaan seperti terdapat pada ayat tersebut yaitu hartanya akan dipanaskan dan dengannya dahi dan lambungnya akan dicap inilah siksaan karena tidak menunaikan zakat mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyel menyelamatkan kita dengan limpahan rahim dan karunia-Nya Azab dengan sedikit logam yang panas pun sudah begitu berat. Padahal semakin banyak harta yang dimiliki seseorang, semakin banyaklah logam yang akan dipanaskan. Dengan menyimpan emas dan perak beberapa hari, betapa besar musibah yang akan dihadapinya. Ayat kedua: Wala yahsaban alladziina Ya bakhaluna bima ataahumullahu min fadlih dan janganlah sekali-kali mengira orang yang bakhil dengan harta yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka dari karunia-Nya. Quran surah Ali Imran ayat 180. Ayat ini juga telah dibahas pada bab kedua ayat ketiga dinyatakan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menyokong ayat ini bahwa siapa yang telah diberi harta oleh Allah dan tidak menunaikan zakatnya maka hartanya akan menjadi ular dan akan membelit lehernya lalu berkata akulah hartamu akulah kekayaanmu Apabila seekor ular memasuki ruang yang gelap maka kita takut memasuki ruangan itu karena takut akan bahaya ular itu. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwa harta yang disimpan jika tidak ditunaikan zakatnya akan menjadi ular yang membelit lehernya. Ular yang ular yang di dalam rumah belum tentu membelit kita. Kita hanya khawatir saja atas kemungkinan itu. Tetapi Apabila kita tidak menunaikan zakat, maka pastilah akan ada ular yang membelit lehernya. Mengapa manusia tidak merasa takut? Ayat ketiga yang artinya, Sesungguhnya korun termasuk kaum Musa, anak paman Musa, ia berbuat aniaya kepada mereka dan telah kami anugerahkan kepadanya harta kekayaan yang anak yang anak-anak kuncinya saja begitu berat dan tidak terangkat oleh beberapa orang yang kuat. Kaumnya berkata kepadanya, janganlah engkau congkak. Sesungguhnya Allah tidak mengasihani orang-orang yang congkak dan carilah dengan rezeki yang diberikan Allah kepadamu kebahagiaan di kamp kebahagiaan di kampung akhirat dan jangan kamu lupakan bahagiamu, bahagiamu kemakmuranmu di dunia. Berbuat baiklah sebagaimana Allah telah berbuat baik kepadamu dan janganlah kamu berbuat kerusakan di buka bumi ini. Sesungguhnya Allah tidak menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Korun berkata, kekayaan menyukaiku, menyukai orang-orang yang berbuat kerusakan. Korun berkata, kekayaan yang diberikan kepadaku, aku peroleh karena ilmu pengetahuanku, karena usaha dan perjuanganku. Apakah ia tidak mengetahui bahwa Allah telah menghancurkan umat-umat sebelumnya yang lebih kuat dan lebih banyak harta bendanya daripada dia. Dan tidak ditanya lagi dosa orang-orang yang berdosa maka keluarlah korun kepada kaumnya dengan segala kemegahannya orang-orang yang cita-citanya hanya kebahagiaan dunia berkata semoga kita kaya seperti korun ini sesungguhnya korun mempunyai keuntungan kekayaan yang besar dan berkatalah orang-orang berpengetahuan celakalah kamu ketahuilah bahwa pahala yang disediakan oleh Allah lebih baik bagi orang yang beriman dan beramal soleh. Orang-orang yang ber orang-orang yang sabarlah yang dapat mencapainya. Maka kami benamkan korun dan rumahnya ke dalam bumi. Tidak ada golongan yang membantunya selain Allah dan dia sendiri yang dapat dan dia sendiri yang dapat mencapainya. Maka kami benamkan korun dan rumahnya ke dalam bumi. Tidak ada golongan yang membantunya selain Allah subhanahu wa ta'ala. Dan dia sendiri tidak dapat menolong dirinya. Maka orang-orang yang bercita yang bercita-cita seperti korun. Kemarin mulailah mengejek. Ah, sesungguhnya Allah melimpahkan dan membatasi rezeki bagi siapa yang dikehendakinya. Dari hamba-hambanya Sekiranya Allah tidak memberi karunia kepada kita, tentulah kita juga dibenamkannya ke dalam tanah. Ah, tidaklah beruntung orang-orang kafir. Quran Surah Al-Qasas ayat 76 sampai 82. Ibnu Abbas radhiyallahu anha berkata bahawa Korun adalah kerabat Musa alaihissalam yang merupakan sepupu beliau Alaihissalam dia telah banyak mencapai kema kemajuan dunia sungguh pun demikian dia selalu merasa iri terhadap Musa Alaihissalam Musa Alaihissalam berkata kepadanya Allah telah memerintahkan aku untuk memungut zakat darimu tetapi ia telah mengingkari zakat dan mengatakan kepada orang-orang bahwa Musa Alaihissalam telah memakan harta orang-orang atas nama zakat. Korun berkata, Musa telah memerintahkan kamu untuk sholat dan kamu telah menerima. Kemudian dia memberi perintah-perintah lainnya dan kamu telah menerima semuanya. Kini dia memberi perintah untuk menunaikan zakat. Apakah ini bisa diterima juga? Mereka menjawab, kita tidak bisa menerima perintah ini Dapatkah engkau mengusulkan suatu cara untuk kami supaya kami tidak menunaikan perintah itu? Korun berkata, Aku telah membuat satu muslihat, kita bujuk seorang wanita nakal untuk membuat tuduhan palsu terhadap Musa AS. Di depan umum dengan mengatakan bahawa Musa AS telah berzinah dengannya. Maka mereka segera pergi kepada Seorang wanita pelacur dan membujuknya untuk memfitnah Musa alaihissalam di depan umum dengan janji akan diberinya upah yang besar dan pelacur itu pun setuju. Ketika Korun mengetahui bahwa pelacur itu menyetujui, maka ia pergi kepada Musa alaihissalam lalu berkata, kumpulkan semua bani Israel dan sampaikan kepada mereka perintah dan hukum-hukum Allah. Musa alaihi salam menyetujuinya. Kemudian mengumpulkan Bani Israel dan mengumumkan kepada mereka. Allah telah memerintahkan kepada kalian supaya beribadah kepada Allah saja dan jangan menyekutukannya. Dengan sesuatu, janganlah hubungan silaturahim dan perintah-perintah lainnya termasuk barang siapa telah beristeri tetapi masih bersinah maka dia mesti dihukum rajam dilempari dengan batu hingga mati. Musa alaihissalam menjawab kalau aku bersinah maka aku pun harus dirajam. Mereka berkata engkau pun telah bersinah. Musa alaihissalam dengan keheranan berkata aku telah bersinah. Mereka menjawab. Ya, engkau telah berzina. Lalu mereka memanggil wanita pelacur tadi dan berkata, "Berikan keteranganmu mengenai Musa alaihissalam." Musa alaihissalam menyuruh wanita itu bersumpah lalu bertanya, "Apakah yang engkau akan sampaikan?" Wanita itu berkata, "Apabila engkau menyuruhku bersumpah, maka terpaksa aku menceritakan hal yang sebenarnya." Orang-orang ini sudah berjanji untuk memberiku harta yang banyak agar aku memfitnah engkau. Sebenarnya engkau suci dari segala kesalahan. Mendengar pengakuan wanita ini, Musa AS menangis lalu bersujud dalam keadaan sujud itu. Allah subhanahu wa ta'ala mewahyuk, mewahyukan kepada Musa alaihissalam mengapa engkau menangis Aku telah memerintahkan bumi untuk mena menaati perintahmu supaya menyiksa orang-orang itu. Engkau boleh memerintahkan bumi melaluk, melakukan apa saja terhadap mereka sekehendakmu. Maka Musa alaihissalam pun bangkit dari sujud lalu memerintahkan bumi. Jalanlah mereka. Seketika seketika itu juga tanah menelan tubuh mereka sampai kepada persediaan kakinya Dengan lemah lembut dan merendahkan diri mereka meminta tolong kepada Musa alaihissalam Maka Musa alaihissalam memerintahkan lagi kepada tanah telanlah mereka maka tanah pun menelan mereka hingga ke lutut mereka mereka berteriak dan memohon kepada Musa alaihissalam agar memaafkan kesalahan mereka tetapi sekali lagi Musa alaihissalam memerintahkan kepada tanah danlah mereka maka tanah pun menelan tubuh mereka hingga ke leher dan akhirnya seluruh tubuh mereka terbenam ke dalam tanah Atas peristiwa ini Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada Nabi Musa alaihissalam mereka telah merendahkan diri di hadapan engkau dan telah memohon kepada engkau berkali-kali dengan lemah lembut demi kemuliaanku. Jika mereka memohon kepadaku dan berdoa kepadaku, pastilah aku akan mengabulkan permohonan mereka. Dalam hadis lain yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anha dinyatakan bahwa Ayat-ayat janganlah melupakan bahagianmu di dunia. Maksudnya adalah di dalam kehidupan dunia berbuatlah amal-amal kebaikan untuk akhirat. Mujahid mengatakan bahawa mana menaati Allah adalah merupakan bagian di dunia yang akan diperoleh pahala di akhirat. Diriwayatkan dari Hasan bahawa maksud ayat Janganlah melupakan bahagianmu di dunia dan adalah sum, di adalah simpanlah hartamu sebanyak dapat memenuhi keperluan-keperluanmu di dunia dan selebihnya kirimkan ke akhirat sebagai bekalmu. Dalam hadis lain diriwayatkan dari beliau juga bahwa simpanlah keperluan untuk setahun dan selebihnya sedekahkanlah mereka Durrul Mastur Sekian wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.